Djentis, djentis, N kre konpartilha uns informason li ku nhos. N resebe txeu xamada, txeu mensajens di sobri nha puzison na Facebook. Mas tanbe N resebe txeu xamada ta fala-m sô di prubléma di Kabu Verdi. I N fika un poku, un poku priokupadu. Un poku priokupadu purki dja nu bira un povu di prubléma. Anos é prubléma propi. Dja nu bira un povu di prubléma. Tudu koza é prubléma. Ka ten nada ki é di Kabu Verdi ki é ka prubléma. Nada, djentis. Tudu koza é prubléma. Bu ta tenta faze un kalker koza ku Kabu Verdi, é prubléma. Bu ta ranja soluson pa un kalker prubléma, el ta torna-u na un otu prubléma. Pamodi? Mi N ka sabe pamodi ki nu bira un povu di prubléma. Xamada ki algen ta txoma-m, algen ta da-m koraji, kaba na fin el ta pô-m prubléma. N ta abri Facebook, N ta atxa prubléma. N ta xinta ku un amigu pa nu pâpia, nu ta pâpia sobri prubléma. Ti vitória di Kabu Verdi na Kamarons foi prubléma. Tudu é prubléma. Si nu repara, ami N ka se ki kastigu ki nu sa ta paga propi, jentis. Ami N ka sabe ki kastigu ki nu sa ta paga ki tudu koisa é prubléma. E, e o que é incrível, problema de nós é uns problema que dja bira mo um câncer. Dja bira crônico. Alguém que ta sta junto ku bo, bu amigo ta torna problema pa bo. Bu amiga ta sta djuntu ku bo un dia, dos dia, tres dia, ta kontinua prubléma. Bu ta fika ti ku medu di bu faze amizadi ku algen, pamodi N ka sabe kuzê ki sta ta pasa ku menti di nos kabuverdianu. N ka sabe kuzê ki sta ta pasa. Óra ki bu ta pâpia verdadi é prubléma. Bu ka pode papia verdadi pamodi so papia verdadi é problema. E algen ta entra na bu vida ku problema. Ker dizer, por enkuantu bu sa ta faze kel ki algen kre, tudu sta ok. Si bu toma bu disizon, é problema. Abo ka ten opinion. Djentis, é, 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 é situason di nos Kabu Verdi li é triste, ah? Di nos povu é triste. Mi N ka sabe si nu kre, si nu kre ba pa frenti, si nu kre ivolui. Pamodi, djentis, prublema nunka, prublema nunka é bon. Tudu koiza di kriolu é prublema. Eli, ajudadu São Vicente, prublema. Bu ta poi bu dinheru pa ajuda, prublema. Nha jenti, kel é ka normal. Ta fazedu karnaval na klasifikason, ken ki ta ganha? Prublema. Ta fazedu festival na fin pagadu é prublema. Nhos ripara, bu ta kunpra bilheti di avion pa bu bai, prublema. Bu ta kunpra bilheti di barku pa bu viaja, prublema. Bu ta poi agua na kaza, prublema, ka ten agu. Bu ta poi lus, prublema, lus ta bai. Bu ta, bu ta npista algen dinheru, prublema, kontra bo. Bo ki da dinheru, algen ta debe-u, bo ki é prublema pa algen ta debe-u. Djentis, é ka normal es situason li. Dja nu txiga un pontu ki é krítiku, ki é gravizísimu. Algen ki sta djuntu ku bo é bu prubléma. Bu ta fika sen akredita na ningen. Ami N sta disepsionadu, gentis, ami N sta disepsionadu. Ali, nhos obi un koza, ami é mutu frontal, ami é mutu rial ku algen, ami é mutu sériu ku algen. Nhos sa ta obi? I tudu koza ki bu faze ku kriolu, na fin é prubléma. I, i u ki é inkrível, ami N ka sa ta odja soluson di nos téra, nau. Ami N sa ta odja prubléma ta ben. Dentru di omesmu partidu, prubléma. Nha jenti, dentru di kaza, maridu ku mudjer, prubléma. Irmon ku irmon dentru kaza, Problema. Kriolu é só problema, man. Hã? Anos é só problema, então ki nu ta ranja? É sin ki nu ta desenvolve? É ku problema, ka? Anos é, anos é um povo problemático próprio. E um coisa incrível, deixa-me falar um coisa ali. Deixa-me desabafo que nós só para uma coisa para nós poder entender. Ami N sa ta odja, N sa ta oia tenpistadi ta ben. Txeu algen sa ta txoma-m, ta da-m fala fatela di kuzê ki el e ta pensaba. Txeu algen sa ta kexa-m. Txeu algen, dja-m dja mi N ka kre poi boka na tronu, ma txeu algen, si N abri boka, kau ta bira kabesa baxu. Txeu algen sa ta kexa-m so prubléma. I kenha ki ka luta ku bo na prinsípiu, kel-li sa ta dexa es kuza li. Ora ki bu ten algen ki ta luta ku bo desdi prinsipiu, bu debe bai ku el ti fin, ti tirmina. Kel é un mal ki nos kriolu nu ten. Nu ten grandi mal ku nos. Kriolu ka ten palavra. Kriolu é un povu falsu. Mas, más pa frenti, nu ta ben odja lumi ta ben. Pamodi ami N tene txeu algen ki sa ta txoma-m dja N tadja txeu algen pa ka traze bonba. Nhos sabe kel-li? Pamodi kriolu ka ten el kriolu é ka algen pa bu kunfia na el. Gentis, ami N pensaba ki óra ki N para di faze live, pa coisas di difende pulitico nha vida ta fica normal ago sta alguém sta bombas bomba mesmo bomba ki si sai na facebook ta deta estrilha ami nsa so ta aguenta ago nsa na um trabadjo offline ta lida ku algen. I algen ku prova, prezenta-m provas di koizas ki mi N fika spantadu. Txeu algen, maioria di algen é ka sériu. N sa ta papia ku nhos so pa nhos tene noson. Mi N ka kre ben briga ku ningen, nau. Ta fladu, óra ki bu mistura ku porku, bu ta kume farelu. What are you doing? Dja nhos obi? Óra ku mistura ku porku ta kume farelu. Pamodi sta bomba ta ben sai. Ami N sa ta fla nhos, sta bomba ta ben sai. Ki kau ta fika pretu. Pamodi nunka, nunka água linpu ta mistura ku água suju. N sa ta dexa só es mensajen li pa pa intendedu kuzê ki N sa fala. N sa priokupadu ku Kabu Verdi, N sa priokupadu mesmu. É ka pamó N ka sa faze live ki N ka sa priokupadu nau. Já já nhos ta kumesa oia ataki a sériu na Facebook. Pamodi txeu algen ki ka lutaba kre ben da kara pamodi é el ki ta manda, pamodi é el ki é mandon, é el ki ta faze ekipa, é el ki ta konstrui kel-li, é el ki ta kel-li, kel-li. Nau, a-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 a. Koiza é ka si nau. Koiza é ka si. Nu ta lenbra, nu ta lenbra Janira Ofer Amada staba tudu pa ganha ileison. Nu ta lenbra Janira Ofer Amada sta tudu pa ganha ileison. Hum. Nu ta lenbra Janira Ofer Amada sta tudu pa ganha ileison. Ka nu skese ki kes omesmu algen mantén dentru di partidu. N ta torna ripiti kel-li ki en todas as letras. I gósi li, mi N sa ta ben odja filmi ta ben. Pamodi nu ten más xis mês pa frenti pa nen oia bonba ta sai. É bonba un tras di otu ki ta ben sai. Gentis, ami N kre sta en pas trankuilu da Silva, trankuilu da Silva pamodi ami é mutu, ami é mutu dodu na Kabu Verdi, ami N ta ama Kabu Verdi, ami N ten amor pa Kabu Verdi. Agora, mi N ka kre ben distabiliza nada, so ki ami N sa ta traze es informason li. Kel ki nu sa ta odja e pode ser diferenti di kel ki nu, kel ki nu, kel ki sa ben kontise. Pamodi ami N ta kridita ki povu di Kabu Verdi é un povu ki dja perde speransa, é un povu ki sta dizusperadu, é un povu ki ka tene disizon. I povu di Kabu Verdi ta kunpradu. Nhos sa ta obi? Povu di Kabu Verdi ta kunpradu. Povu di Kabu Verdi ka tene alisersi. Na fin, ta dadu taki, ta txoradu. É prublema gravi ki ta ben ten. É prublema gravi ki ta ben ten. N kre ben odja go kenha go ki sa ben difende go ora ki prublema kumesa spludi. N kre ben odja keli. Pamodi sima ta fladu, Deus ta da nozi so pa ken ki ka ten denti. Abo ku tudu na mon. Ku tudu na mon, ken ki ka staba djuntu ku bo é kenha gosi ki sa ta ben fika djuntu ku bo, ka? Ha? Nu tene filmi ta ben. Nu tene filmi ta ben pamodi é, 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 é triste e lamentável es situason di Kabu Verdi. Tudu koiza di Kabu Verdi ta tirmina ku prublema, ku dizavensa, ku dizunion. Agora, sima N ta fla nhos gentis, é pa nu dexa bai, pa nen oia ruzultadu. Nhos obi li, pamodi kuzê ki sa ta, kuzê ki N sa ta odja, Txeu sonhu ka ta realiza Pamodi ami N ka sa lutaba pa ninhun puzison Mi N sa ta lutaba pa koitadu ten un kumida na meza Pa koitadu ten saúdi di grasa Pa koitadu ten skola di grasa Pa koitadu ten un abitason, un kaza di mora Pa koitadu ten água Asesu a água, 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 água. Mi N ka sa lutá pa nha kabésa, nau. Pa mi ka ten nada ki ta tra-m di Mérka pa ma vive na Kabu Verdi. Ka ten nada. Ami nen txon, pamodi ami txon na Kabu Verdi. N sta spera so pa nu bende kes rikeza ki nu tene di nos familia pa N panha pa invisti tudu li na Merka. Nen txon. Pamodi tudu algen sa tras di ses interesi. Tudu algen ka sa ta rispeta trabadju di algen. Tudu sa puzisiona. Na fin, ora ki puxadu tapeti ta kaídu bedju. Pamodi kabuverdianu é un povu ki é pa bu ka kunfia na el. Nu staba tudu dretu. Nu staba tudu unidu. Nu staba tudu ta pensa igual. Gosi li ka sa pensadu igual. Na fin ka ten txorada. Gosi ka sa pensadu igual. Ami é pur isu ki ami N fika di ladu. Antis di mi N ten prubléma ku algen di N ben spludi, N fika di ladu. Pamodi nu debe ten un kabésa. Óra ki nu krê ten mudansa di Kabu Verdi, nu debe pensa mudansa di Kabu Verdi. Nu ka debe pensa di grupu di Kabu Verdi nau, pamodi u ki N sa ta ben odja, sta un monti di algen disepsionadu ku Kabu Verdi. Disepsionadu mesmu, prinsipalmenti nos imigranti. Txeu algen dja fla-m, Alex, ami, ami anda pa tras. N fla, mi N ka ten, N ka ten, N ka ten nada di fase. Mi N ka ten nada di fase. Mi N ka sta la, mi N ka sa toma ninhun kargu, ami é ka di partidu, ami N faze tudu ku onestidadi, N faze tudu kel ki N pode faze, N perde un monti di dinheru ku nha nogósiu, N fitxa nha loja online, dinheru ki N perde, N ka oia nin kabuverdianu ki perde-l. Djentis, ti show N dexa di bai. Koisa, koisa tantu, djenti, koisas tantu txeu ki ka ta da nen pa papia. Un anu ta luta. Ma dexa, tudu makaku ta ben, ta, rostu ta ben sai. Tudu algen ki é makaku dizonestu ta ben odjadu na fin. Na fin ta ben odjadu makaku ki dizonestu. Es ta ben da rostu moku, pamodi verdadi ka ta skondedu. É tristi, bu ta ntende? É tristi, gentis. É tristi. É tristi, é lamentável mesmo. Agora, é pa nu sigi pa frenti, pa nu odja kuzê ki ta ben da, kuzê ki ka ta ben da. Pamodi mi N ka kre ben, N ka kre ben briga ku ningen. Mi N sa ta fala di nha sentimentu, di nha análise, di nha konkluzon. Ta fladu óra ki bu ten, bu ka ta valoriza, óra ku perde-l ki bu ta valoriza. É sin ki nhas gentis grandi ta inxina-nu. Kel é un kontu nobu di kabuverdianu. É un koiza ki nos grandi ta inxina-nu. Óra ki bu ten, bu ka ta valoriza. Óra ki bu ka ten, ki bu perde kel ki bu ten, ki bu ta ben valoriza. Já ta ser tardi. Pamodi ami N oia filmi ta ben. Ami dja N oia filmi ta ben. I pa ningen ka ben baza-m konsedju, pa ningen ka ben fla-m nada. Pa ka ben stresa-m kabesa. Pamodi N sta so ta diskarega kes inerjia ki kes inerjia ki ki N ka kre pa pasa djuntu ku mi. N sta ta tra-l poku poku. N sta tra kel inerjia li poku poku. Pamodi é un situason, é un nason ki ta sufri, é koitadu. Ki ta sufri kes rapaz, kes minis ki sta na droga, na álkua, kes mininas ki sta na prostituison, kes algen ki sta mora na baraka, kes família di koitadu, é es ki ta sufri, é ka Alex ki ta sufri. Alex ta vive na Merka. N ta vive na primeru mundu. Nhos sa ta obi? Ami N ta vive na primeru mundu. Ta due-m pamodi bu ta karega inerjia di algen ki ta sufri. Si kre ka mi, ami si nha povu ka sta dretu, N ka ta xinti dretu. Nhos odja kel prubléma di Son Visenti na kuzê ki torna. Prubléma di Son Visenti kon torna ma pior di ki kantu kel dia ki txobe. Ka ten soluson. Ala, i, i sa ta ben sai géra dentru di kel koisa di Son Visenti. Pamodi txeu algen sa rikisi, sa ta manipula prubléma di Son Visenti. Ki dia ki na Merka ta ten un tenpestadi? Oh, gentis, kel-li é tristi dimás. Kabuverdianu dja bira un povu dizonéstu. Ki dia ki na Merka ta ten un un prubléma mo i kel ki kontise na Kabu Verdi, na un di kes kalker sidadi dentu di Kabu, dentu di Merka li, ô na stadu, pa kaza distrui, pa algen móre, ah? Pa tive prubléma gravi, pa pa algen ta roba, pa algen ta manipula dinheru, bu te kes algen ki fika na pobreza bira más traumatizadu inda. Nu repara ka fazedu un sirvisu mental na povu di São Vicente. Só manipulason. Nu tene un ilha di algen traumatizadu, di algen ki tene prubléma, ki sta duenti, algen ki ka sta normal, se stabilidadi emosional sta distruídu, ta vive di ansiedadi, di medu, di diskonfiansa, di vive di pobréza, di mizéria, di pidi, di ka sta ta odja soluson. Pamodi tudu di Kabu Verdi é un prubléma. Prubléma da na São Vicente, soluson foi mas un otu prubléma pa São Vicente. Kabuverdianu ka sta onestu. Ti algen, ami nu ta fla pulítika é, é ka onestu, ka? Ma ali algen kabuverdianu ka sta onestu propi. É li ki sta prubléma. Kabuverdianu ka sta un povu onestu no, gentis. Algen ka ten piedadi nen di algen ki perde kaza, ki perde família, ki perde tudu ses bens. Algen mo eli é pa é pa é pa nu para pa nu pensa. Situason é krítiku, é grave. É kel-li, é sin ki Kabu Verdi sa muda. Nhos responde-m. Bandidu pa tudu ladu, nha jenti. Koruptu pa tudu ladu, na tudu braku koruptu. Algen sen piedadi di kel otu. Gentis, é tristi dimás. Ami kuzê ki es faze ku São Vicente dexa-m klaru pamodi na kel di na kel di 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 Chã das Caldeiras kel era otu époka ka tinha internet ka tinha kel ajuda di dinheru moda staba ta konkore ki tudu algen dinheru dadu pa tudu ladu dinheru dadu pa São Vicente pa tudu ladu e fazedu live ti ami mi N dadu 1800 e tal kuazi 2000 dóla mandal tudu pa São Vicente e da depois es ta ben da mas 300 e 200 e tal N poi mas 100 xa N poi 2000 e tal dóla di meu tudu bai diretamenti São Vicente pa algen kume dinheru txiga São Vicente Dinheru ka txiga na koitadu. Gentis, N sa ta papia ku nhos un kuza muitu a sériu. Kabu Verdi ka tene soluson ku bandidus, ku povu koruptu. E ka tene soluson. Kel-li é konkluzon ki N tra. Kel-li é konkluzon ki ami N tra. Purki N ten liberdadi di N tra konkluzon. Tudu algen sa ta djobe toma se kuarta parti di txon, ha? Sa ta djobe toma se kuarta parti di biznis, sa djobe toma se kuarta parti di puzisionamentu, sa toma se kuarta parti. Di ser un, di, di ten un postu di trabadju, di ten un, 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 un algu. Agora, ora ku a odja go trabadju, you can go. Ora ku a odja trabadju ke sa ta faze, bu ten pamodi ka sa ta trabadja. Quer dizer, bu ta mata cabeça pa bandido ba toma ba toma taça. Hã? Bu ta briga ku mundo pa bandido ba toma taça, ba toma troféu. É triste, gente. Ninguém que está da cara, tudo alguém está escondido, outro está arriba parede, que sabe se tá pincha para lado de ali ou lado de lá. Está esperar para quem que ganha, para loja, modo que tá posiciona. Dja nu ben ta ganha un bes, dja nu ganha dos bes. Gosi del kenha ki ka sa lutaba ki sa ta ben fika frenti. Kriolu tene prublema gravi. Mas sima N sa fla nhos gentis, pa frenti é kaminhu, nu ta ben odja nos rezultadu. N ka sa ta ben, N ka sa ben briga ku ningen, N ka sa ben risponde ningen, N ka sa ben da ataki ku ningen, so ki ami é vós di povu, N ten ki sklarese povu, pamodi tudu algen ta fika ta spera pa nha live. Pamodi sta bomba ta ben, sta ataki ta ben, sta algen ta ben baza bomba ke bomba sériu propi. I sta ben ku montis di prova na mon. Inda ka odjadu nada no. Sta bomba pa ben. I sta algen ta pagadu montanha di dinheru pa traze bomba propi. Na fin ka ten txorada. Pamodi inda, inda nu sta lonji di, di, di 2026. Nu ten outubru, nuvenbru, dizembru. Nu ten 3 mês, 90 dia. I dispôs más 3 ô 4 mês, pamodi terseru trimestre, 3 ô 4 mês ta da-u 7 mês. Algen dentru di própi partidu ta mata própi partidu. Kel-li ki é tristi própi men. Gentis, kel-li go é tristi ti dimás. N krê dexa nhos kel mensajen li. Mas N sa fla nhos gentis, é tristi ti dimás. Algen, nhos obi li, algen dentru di própi partidu kontra partidu. A gentis, nhos responde-m. A algen di própi partidu, modi es faze Janira é o mesma koiza ki sa ben, so ki kel-li go sa ben go mas kel-li sa ta ben forti, kel ki sa ta ben li, kel ki sa ta ben li ta dadu taki, stadu baxu txon. Mi N sa ta fla nhos pamodi N sabe txeu kuza i dja N txomadu, dja N fladu txeu kuza, dja N fazedu prupósta, má mi N ka ta seta nada di ningen di prupósta pa distrui Kabu Verdi. N ka ta seta prupósta di ningen, é ka pamodi N ka sa faze vídiu pa N apoia un, N ten ki ben toma. Nau, sta prubléma ta ben, sta kuza bonba ta ben própi. Ami dja N ta adja xis algen pa ka traze bonba. Monti, ma eli, monti bonba, bonba, bonba própi. N ta fla kalma, ka bu kuza nau. Ma sima N ta fla-u, i ora ki algen dja kansa, ki kada vez más situason sa ta piora, i algen ta, ta manda bonba. Pamodi ora ki bu ka dadu un kuza, pur izénplu, si bu si bu sta tras di interesi di txon, ô interesi di inventa, ô interesi di kel-li, ô interesi di kel otu, más kel otu, más kel otu, ki bu ka dadu, géra ta ten. Pur isu ki N ta fla nhos, ami N ta trabadja ku algen klaru. Ami N ta trabadja ku algen klaru. Ami N ta kridita, N ten konvikson na kuzê ki N ta fla. Ningen nunka txoma-m di algen ki ka ten karáter na live. Nunka nhos odja ningen ta disrispeta-m, a non ser se doidu ki ta disrispeta-m, ma mi N ka ta risponde ningen. Ta fladu, e abo ka pode faze nada, nada mesmu. Pamodi nu tene un povu karegadu prublema. Nu tene un povu perdidu. Perdidu mesmu. Pur isu ki N ta fla nhos, gentis, N oia un minina ki ben di Kabu Verdi, el fla pa ningen ka invisti na Kabu Verdi, pamodi ki sa ta ki sa invisti na Kabu Verdi é so trafikanti, ku bandidu, ku kuruptu, ku ladron. ku pulítikus bandidu, é pa só kes la ki sa invisti na Kabu Verdi. Pamodi kenha ki é onestu ki sa trabadja li na stranjeru, ki sa ba invisti na Kabu Verdi, el ta sai dodu di Kabu Verdi. Kel algen ki ben di Kabu Verdi é dias li ki sa fazeba live ta kistiona. El fla, el odja So eu odja grupo di bandidos investidores na Cabo Verde. Na kel-li ki é país própi. País sta na bom kaminhu. País sta na un bom kaminhu própi. Gentis, país sta na un bom kaminhu. Ki ta dadu oportunidadi é bandidu ku ladron. É kila ki ta dadu oportunidadi. Ladron ku bandidu ki ta dadu oportunidadi. Algen sériu ka ta dadu oportunidadi. Algen ki ta trabadja, ki ta kansa, ki ta tra di kili, ki ta luta sériu propi na Kabu Verdi é pa nu tra kabina xopu. Ma pa bu konsigi algu na Kabu Verdi é pa bu ten É pa bu ten rostu propi di lata. Verdade? Pa bu ten algu na Kabu Verdi, bu ten ki ten rostu di lata. Tudu algen dja bira makaku. Ti na kel prublema di Son Visenti li, gentis, algen ka tevi nen piedadi. Ha? Nha sa ta obi u ki sa ta ben kontese i si nu ripara mo ki Son Visenti, mo ki Son Visenti era, mo ki Son Visenti pasa. Algen ka tene piedadi propi. Algen di Kabu Verdi dja perde piedadi, dja perde, dja perde esensia. Algen mau. Algen ta papia un kuza ku bo, ta papia na kel otu kuza ku bo, ta papia na kosta di kel-li, ta leba ki traze, ta tenta kel. Gentis, gentis, Kabu Verdi prisiza di revoluson, ma povu ka sta priparadu pa revoluson. Povu ka sta preparadu pa povu. Ki dia ki un povu na pobreza ta ba revoluson? Un povu na miséria ta ba revoluson? Grasa nos ki sta na stranjeru ki sta ta djuda Kabu Verdi. Si ka tinha imigranti era un dizastri konpletu. Ti nos imigranti nu ten medu pa Kabu Verdi di bai invisti. Pamodi txeu ki bai ki ben fla ami el ka ta invisti. Ten algen, ten un sinhor ki fla el bai ku un milhon di dóla pa Kabu Verdi pa el bai invisti. E ben e fla el nen se mo nen mo e foi krus ku kadera ki e fla. E ben xatiadu pamodi el ku un milhon di dóla e ka konsigi faze invistimentu. Inda es pô-l perde dinheru. E kunpra txon, e kunpra armazén, e kunpra kel-li, e faze kel otu, tudu pa kuza da sértu. Na fin, kuza ka ba ninhun lugar. E fika tudu stagnadu ku kes tudu gastu ki e faze. Dinheru ki el trabadja un monti di anu di se vida. Gentis, é konplikadu, dja sa ta odja, é konplikadu. Má sima N sa fla nhos, gentis, N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. É sô un dizabafu ki N sa faze, purki i sima es ta fla, tudu kuza ta sai na klaru. Ka ten nada ki ka ta ben klaru. Verdadi é un sô, ka ten dos verdadi. Verdadi é un sô, ka ten dos verdadi. É pur isu ki N ta dizeja tudu algen forsa, korajen i nu tra kel inerjia negativu ki nu tene, bo é sô prubléma ki nu tene na kabésa. Anos é sô prubléma, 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 prubléma. Tudu dia é prubléma. Bu ta abri Facebook, prubléma. Tudu koiza, prubléma pa li, prubléma pa la. Prubléma pa li, prubléma pa la. Tudu koiza ki nu ten é Prublema. Nos é un povu di prublema ki dja torna nos vida kotidianu propi. I dispos nu ta kridita na prublema. Nu ka ta kridita na soluson, nu ta kridita na prublema. Pamodi propriamenti nos soluson ta torna na prublema. É dentro di kaza, é fora di kaza, é maridu ku mudjer, é ku fidju, é ku amigu ku amiga, é irmon ku irmon, é, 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 é tudu baradjadu, é prublémas. Oji bu ta sa, bu ta sa, nhos ta sa fixi, manhan nhos ta sa di géra. Bu grandi amigu ta torna bu maior inimigu. Nos grandi amigu ta torna nos grandi inimigu. Gentis, é ka normal. Nton, txau, txau, txau. Deus ku nos. Ami dja N bai. Pa ningen ka ben xatia ku mi, pamodi sinplimenti N faze un dizabafu i ami é kabuverdianu, N ten direitu di N fala, ok? Txau, txau. Deus ku nos. Txau.